Teo kidami ir Caffi Sofietaidd. Marti mewn wedi adhurno I drych felchen caffi o oes Sofietaidd. Mae una I timau dalus wedi gwasgaru I'm hobman gan gynnys peintiad o Lenin. Dimar ffwdlen, eich bernigedd yw vareniki a pilmeni, gydas yn wadau melys neu saurus. Mae gadwnu hefyd ddawr o saladau, naeth i'r cael ond un nwrain Ewrop, neu gynfariniau sair undeb Sofietaidd. I ddechrau gwnaethon ni archebu datws wedi ffwrio ar dwth Rwsiad a saith bob. Oes nad ydych chi erioed wedi cael saith bob, mae ganddo'r blas arbennig ond gyfarwydd hwn. Bron fel bai castard vanilla wedi gyffuno a chiseg. Ar gyfer I brif gwrs, gwnaethon ni archebu pilmeni gyda berdys a saws tom yum. Roeddon nhw'n flasus, gydag ychydig o sbaith, ond berffaith, dro chwliog iawn ar ffid gysurus glyserol. Gyda thaw, I tu allan i'r caffi, gyferbyn a teatr Bolshoi, mae un o lythau gath pobl chwarae gwyddbwydd.